Les Caïcédras, on les retrouve au Mali, au Sénégal, en Mauritanie, en Côte d'Ivoire. Avant la colonisation, c'était sous l'ombre des Caïcédras que les vieillards africains s'asseyaient pour parler de l'Afrique, de son devenir. C'était des sortes d'assemblées nationales africaines. Donc c'est un hommage à l'Afrique que j'ai pris ce nom Caïcédra, un nom de plume. Voilà. Ma naissance en poésie, je la dois à Aimé Césaire, un grand poète martiniquais qui a traversé tout le XXe siècle avec des cyclones de l'imaginaire qui ont ébranlé les assises du monde. Autrement dit, le poète martiniquais a inventé une nouvelle poésie que l'on peut qualifier de volcanique, de silex, une poésie qui a établi une rupture avec les décalcomanies, les imitations serviles que les poètes caribéens d'avant Césaire pratiquaient. Voilà. Donc, il a jugé nécessaire que les Caribéens devront s'inventer à partir de ressources mentales et culturelles. D'où cette poésie nouvelle, voilà, qui se déploie comme une forme de, comment dirais-je, de dépassement, de résilience par rapport à l'histoire de la traite négrière. Cette poésie a révélé aux Caribéens, aux Africains, aux Américains, à eux-mêmes, à leur identité. C'est une poésie qui a provoqué une prise de conscience déterminante, n'est-ce pas? C'est les Africains, c'est les Caribéens, en allant cueillir la flamme de la résistance depuis l'azur des ondes désaffectées. Césaire nous a apporté une ouverture à l'imaginaire, une ouverture à l'histoire, une ouverture à la sociologie, à l'anthropologie, à travers la négritude. Voilà. Si j'écris de la poésie, c'est parce que je suis un lecteur de Césaire. Si je pratique de la poésie, c'est parce que je suis habité par le souffle de l'imaginaire césarien. Quand on lit Césaire, on ne peut pas ne pas écrire, on ne peut pas ne pas s'engager, puisque notre monde est rempli malheureusement d'inégalités, d'injustices, qui font que la meilleure façon de rendre hommage à des poètes comme Césaire, c'est de prendre la plume et d'écrire. C'est la démarche poétique. De la conscience se déploie comme une forme de cheminement poétique. Il est composé de poèmes en hommage aux poètes, aux penseurs, aux personnalités qui m'ont influencé. Aimé Césaire, René Char, Léopold Sédar Senghor, Édouard Glissant, mais aussi des personnalités politiques comme Mandela, Sankara, Malcolm X. Je considère que ces penseurs, ces poètes, ces personnalités sont nécessaires pour le devenir non seulement de l'Afrique, des Caraïbes, mais du monde entier. Le deuxième, Calvas Cabossé, insolente. Il y a des nuits sans éclat de silex. Il y a des nuits sans flamme verte. Il y a des nuits où l'on mastique la poussière. Il y a des nuits qui se brisent l'encéphale. Il y a des nuits tripales et triviales. Il y a des nuits émaillées de migales. Nuits remplies de nuits. Sauvage et monocorde. Nuit d'éclaboussures rousses, enflées de résipelles, feutrées de résine. Nuit garnie de lèvres cuirassées. À l'orée du bois diaphane, d'une Afrique épilée, dans sa dignité écorcée. Et pendant ce temps-là, noyé dans une boue enflammée, précipité dans une tourbière fienteuse, l'Afrique meurt de ne pas mourir. Sa fierté inféodée au coup de sabre d'une brise polaire. Vent d'une nuit embrasée, vent ovale, vent basalte. Ce vent de traîne s'implante torve sur les flancs de nos vivres irradiés. Ondulant comme une flamme aux ailes éployées, il frotte, racle et gratte nos déchirures ombilicales. Brûlant comme une mare de braise ardente, il ricane, hurle et glapit sur la calebasse griffée de nos désirs. Le continent se liquéfie en clé de paille, enroulé dans la glaire des vents basaltes, et le temps ploie ses ailes sur la bourrasque furieuse, irisant notre ciel avec la gomme ambre de nos mangroves à la cognée. Ciel émaillé de fumerolles cylindriques, ciel gavé de pestilence mirifique, ciel de nos espoirs altérés et embouteillés,
où perle une mousseline humectée de sang pur, ciel de nos vies crépusculaires et monotones, où se déverse une pluie cirée de granit bosselé, ciel d'un amas de rêves vespéral et achédie, où traîne une vie ravinée de braises insolentes. Ô nuit, nuit immobile d'une épave ébouillantée, nuit folle d'une nacelle épouvantée, nuit silencieuse d'une Afrique éreintée, une Afrique en rade sur des cours glissantes, une Afrique à la dérive sur des fourrages de silex, une Afrique dans la nasse des marécages horrifiés, une Afrique à la merci des anophèles cagoulés, Lazarets infectés infligés, espoirs éboulés dans une obscurité patiable. Une vie enfumée et renaissante. Et pendant ce temps-là, nos dunes de sable se suspendent sur nos dos, à travers la longue marche des clairières désolées, recouvertes de provisions empestées, dans une nuit de frénésie renflée, doublée de travées sanglantes. Et cette misère bénie qui cabre sans arrêt, misère, miséricorde d'une main invisible, à l'assaut des moissons de nos calebassiers. Et ce calvaire voile déclive, dont les ailes sont ployées sur une force sidérale, condense la fougue des calamités éruptives, au cœur d'une terre privée de ses saphènes,